Tripura Motha bai khe tuithei yagmo Chandipur Gausoba wo Tripura Motha ni kthum ktor panda khelaimo. 200 bosor. Aye reinforcing khe 100 bosor. Tini chung Tripura ha rao raja thoipaimo ni yakgu wo raja ni bislái raja songnaima bini bsa upojukto ong thang ya, upojukto kroimo ni baoh wo Bharat ha bai palma mo nching yo tini chung sleing klái saphaimo 72 bosor sleing klái ha. Bo 72 bosor sleing kláimo no tuikhouhnai ni panda wo tini abo raja ni bahaing mthoi chini last Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni bsu ni je chini Maharaja Pradyot Kishore Manikya tini nini aini baoh wo, bini bsa rao baoh wo bahcha ye tongphai mi se, nang thangha se onglai sti ang nang no tuikhouhmo ri nai hing ye. Skang wo le chung baha, 70 72 bosor baha, bamo se chung bagra kaham mai ya ni. Being ni mpha no so se saoh ni mpha hing ye bama tong khe ba, siyag ya nung no. Nung no bekhe nosto khe mai nou, nung no bekhe kasih mai nou, abo di ma so nai ou. Congress no lagator chung 77, 49 chi yo 77 jora bami sa bosor ka kha chung nai khe de. 1949 ching yo 77, 1977 jora Congress no sok bama thanngmo, bama thanngmo, bo brang de chini jati no chari mai no hing ye ma khe ha brang, chung no bara kasih khui na ha. Congress rao ni chung phai tong ou, tha ha pho porjonto chuh ye chini bru rao mai ma chá ya khe ye gorib khe khe ha. 1 tarik, January 5 tarik 1978 ching khe CPM sorkar phaiphi ha, aphuh khe poila Nripen Chakraborty CPM ni phai ha. 1978 5 tarik January ching khe CPM hahphai ha, lagator 10 bosor chánang phuh khe Tripura ha wo danga khe ha, taiphuh wo danga ni kau chini central ni phainai TWF ni sao. Danga, bekhe raisa thanng hing simo le, keha chini brouh BA pass ongnai, ake ni 80 son rao BA pass hing khe nang choung nai ga di. Ro wo gbangma brouh, ada le asa achai ya kho se nai. 80 son no BA pass ongnaiha omotoi pai chálai thing yo, abo omotoi phanaiha bai dam kata kati kma onglai thing yo phehlai thanng mi. Emne skang phehlaimo khe, onirdisto kaler jonno bondo hing ye, chini Teliamura Morsora area wo bazar ongthai ya ye chini brouh tongpaimo somoi yo se pho, abo BA pass khenaiha pho, omotoi pai chán thanng khe, aro phehlai ye taingthai ya ha. Abo khe 1980 8 tarik June, bisibar sal wo abo gotona ong ou. Abo BA pass ongnaiha khe Pradip Debbarma hing ou. Pradip Debbarma se abo 80 June danga wo poila omotoi pai taing. Kanchanpur haphai Chandipur ADC village, ADC ni para bsing yo para para kái ye Greater Tripura Land ni awareness camping rao khelai ou. Kanchanpur sub division ni tangphang tuiphang rao bai khe ye, bo kthum panda no brang khelai maimo, chung tini bo video bai, akhe boro sapa bai khe chung nuhmaimo ong ou. Aro bo ye nang bo video no nai ye subscribe khe nai, share khe nai ba panda bo nang no kabo phi ou. Aini channel no kta ong tongnai rao no, akhe kcham tongnai rao khe aini views bai rao no khakchangmo saphi ou. Maming khe tini yo chung thanng ha hingmo ni tui ye joto zaga wo Tripura ha manang wo, raja ha manang wo, tini yo bodei khe ye jan jani samung tanglaipai ye, krungha rungha thungha khe naima hing ye, tini yo purthimbi ni khaihkrung, akhe rajaha ni khaihkrung, bini bsa bai khe tuitheh ye tongmo ni baoh panda wo tini khe chini ha bagra, Maharaja Pradyot Manikya bai khe ye tuitheh yagmo ba songsa yagmo keha party ba thongkrung ni thonglaimo ma, bono tori ye tuisanai ni baoh panda wo, joto brouh rao boro hahsoing ye samung tanglaimo rao chung nuh ou, joto no khakchang ha bo video nai ni rao no.